Hello everyone, takamém kumsudung, Forest Pegu bí silo rokompé video sém bonaidung orokké. Appíng aidopé actually ngo 2-3 din kaman video bilang kumaladung. Actually, ajjo:ko mobile problem nadung pila video sém bilang kuma piladung. Appíng video sém nolu skip mapé kalo toka. Agam nolu guna dita huro katung apé Miro dém. Actually Miro dé aipak na bottapak na amin gímoto, actually ainé amin ko gímoto. Actually ngoluk Mising régam sok ainé amin kané ainé amin gíné dé ngolukké Miro. Émna ngolu méladung, gíné dé tak dosin. Supak kosin ngolukké Miro 2 sé best film émpé 2025 araso. Actually shooting nolu kadung, actually helicopter shot ladung. So helicopter shot dosin ngolukké KK Mohan sir bí ngolukké CM pé idung. Orokké régam nolu katung apé je agotké neki film dé, Miro dé, okolé apé mane Mising régam sém amin gímo pada mata gaji actually. Are agom dong lui pada mata actually Miro 1 dokké hoise ngolu Mising agom lupa lagi dakku émna Miro 1 dong ngolu ere kapa dagai actually. So Mising agom lugela, town dunggela Mising agom lutokuma émna lupa lagi dakku émna ngolu film mane katungai. So Miro 2 so lenpai ngolu kapaikung je, matribhasha honman diyok émna mimang monam kono kapaikung. Actually, ngoluk Mising régam sok légapé ngolu mane mimang monam dém mane modang na. So, orok bihoyém Miro 2 so idungkung. Orokké appíngé toyala dulang Miro 2 dé, émpé lekoma leko release kung appíngé kabilang, ayabilang. Miro 2 dé, Miro 1 kapé ayang kaji, Miro 2 dé émpé ayabilang kung orokké. So nolu shooting so ajjo kali potok. I wish, like, from the core of my heart and from the Skyone Airways and the Arunachal Pradesh Civil Aviation Department, I wish all the best to Miro 2 movie. Video sém kapé kato ji nolu comment péné mitpan suyoka, orokké share péné manjako mitpan suyoka. Sa video sém ido lok mala bye.